Bună seara! Numele meu este Ovidiu Blac și îmi face o deosebită plăcere să fiu din nou alături de dumneavoastră, deși nu vă văd absolut deloc, dar știu că sunteți aici, mereu prezenți alături de evenimentele produse de scena urbană. Asta se întâmplă și în această seară, un eveniment produs de scena urbană, susținut de către Primăria Cluj-Napoca în cadrul seriilor de vară clujene. Și după cum probabil știți, totul a început aseară, când tot din acest loc au putut urmări cei prezenți luminile orașului, atât filmul lui Charlie Chaplin, cât și la propriu luminile orașului. Tot asta vrem și sperăm că o să reușim să facem și în această seară, să privim spre orașul nostru și cu alți ochi, să ne amintim poate de o plimbare prin parc sau de primul sărut, de ce nu, și în acest demers vom fi susținuți de către niște artiști cu adevărat remarcabili. Până atunci, dați-mi voie să vă prezint pe vicepreședinta Ordinului Arhitecților din România, filiala Transilvania, dar și responsabilă cu scena urbană, doamna arhitect Daniela Maier, pe care o să o provoc la un scurt dialog, te rog. Nu se vede nimic. Suntem singuri. Deci, Daniela, pentru că ai petrecut timp cu artiștii de astăzi, să ne spui cum de le-a venit ideea ca dintr-un spectacol-eveniment de sunet și lumină să facă un spectacol-eveniment de sunet și lumină despre Cluj. Te rog. Spectacolul O grădină pentru cel ce știe să privească, în Jardin pour celui qui sait voir, a fost lansat în luna martie acestui an, în Franța, cu imagini inspirate de diferite zone urbane. Ideea era aceea că avem cu toții memorii și amintiri legate de anumite spații pe care le interpretăm și creăm în interiorul nostru un spațiu care este cu totul și cu totul special și poate fi citit doar de cei care vor să facă asta sau pot să facă asta. Atunci când am propus această locație unor oameni care au vizitat deja Clujul acum câteva luni în cadrul evenimentelor scena urbană de la gară, dacă vă amintiți de Vocile Focului, au fost foarte încântați și și-au dorit să realizeze imagini care au impresionat pe ei, au căutat imagini cu Clujul, în așa fel încât să poată să aducă în acest loc acele gânduri pe care le avem cu toții plimbându-ne în această zonă și uitându-ne la diferite zone care pentru fiecare spun altceva pentru că poartă alte amintiri. Și cam așa s-a născut toată această poveste. Mulțumim. Mai rămâi puțin, mai am o singură întrebare, pentru că e deja un eveniment consacrat, tot ceea ce se întâmplă pe scena urbană, și pentru că am vorbit puțin în culise, hai să spunem, despre toată amploarea aceasta și despre toți prietenii noi pe care ni-am făcut, cum simți tu acest moment și tot ce se întâmplă vis-a-vis de scena urbană? Despre oameni, despre clujeni. E simplu. Foarte simplu. Mi se pare că ne facem tot mai mulți prieteni și că încercăm să găsim drumuri care să se intersecteze. Și lucrul ăsta mă bucură. Mi se pare că am reușit să invităm oameni care să poată să se exprime în felul propriu profesiei sau pregătirii sau vârstei lor și să se simtă bine pe scena urbană și în Cluj deocamdată, și cred că ăsta e un lucru important. O să mai fie evenimente? Anul acesta vor mai fi evenimente, da, la începutul lunii noiembrie. Mulțumim! Și aplauze pentru Daniela Maier, o adevărată doamnă a Clujului care știe să facă lucrurile să funcționeze și într-un mod absolut remarcabil. Dați-mi voie rând pe rând să vi prezint pe cei trei protagoniști din această seară și să invit totodată alături de mine. Este vorba despre doamna Patricia Capdeviei, soprană, autoare de texte și muzică. Am avut deosebită plăcere să primesc un volum de poezii de la domnia sa și o invit aici pentru ca să o vedeți și să poată cei dornici de a face o fotografie de grup cu cei trei artiști să și realizeze acest lucru. S'il vous plaît. Nu văd nimic, dar sper că nu o să fie. Așa.
Dați-mi voie să îl invit alături de noi acum pe domnul Eric Baron, chitară, aranjamente muzicale, un personaj complex, s'il vous plaît. De asemenea, din spate, evenimentul este susținut de domnul Mathieu Delcourt, imagini, creații video, s'il vous plaît. Aceștia sunt așadar cei trei artiști din această seară. Trag nădejde să nu plecați dezamăgiți, va fi o seară cu adevărat interesantă. Aștept reacțiile dumneavoastră pe Facebook și să le povestiți tuturor clujenilor că aici, pe scena urbană, nu se pot întâmpla decât lucruri deosebite. Mulțumesc! Écoute, j'ai quelque chose à te dire. Quand au rien sans rien, on se désaccorde, quand les étourneaux déploient en syncope Un crescendo irraisonné de flous cris. quand leurs excréments tombent sur la fenêtre de l'usine d'en face comme si un ange Avait vomi. quand le seul homme qui ait tout compris a seulement laissé un arc-en-ciel douloureux. Quand on se sent froissé et qu'on injurie le temps avec ses rides, quand minuit dépeuple la rue. Quand pourquoi on se voit avec un sourire pour s'immuniser Comme un âne dans l'espérando du monde. quand on revient d'une stratosphère Essoufflé quand la plupart des regards se ressemblaient n'amènent plus au mystère. quand les brandis chéris dans les verres Scintillent au travers du souffle rauque de Bacchus. quand maté d'oreiller infidèle Contamine l'intimité jusqu'au chant du coq. Quand on se sent froissé et qu'on injurie le temps avec ses rides, quand minuit dépeuple la rue. quand dans la claustrophobie quotidienne
foule nous griffe comme une chair contre de mauvaises herbes. Quand des milliers d'yeux sont rivés sur l'impensable carte de leur destinée où roulent des débris d'osselets humains. Quand un coléoptère police en tournoyant le manque par le rêve et qu'occupie la mort. Quand on darde d'un coup d'œil l'incontestable de ce qui sera et qui devient le vrai. Quand on se sent froissé et qu'on injurie le temps avec ses rides quand minuit dépeuple la rue. Et quand tel un Sisyphe, on mesure le poids de son rocher qui dévale dans un monde absurde. Et quand le canon méridien disperse les étourneaux en flou gris. Quand on se sent froissé et qu'on injurie le temps avec ses rides quand minuit dépeuple la rue. Alors, en pensant à toi, j'ai écrit un jardin. Quand c'était la terre des terres, quand je cherche un orque à chevaucher, tu es le point sur le i. Tu es le point sur le i.
dans le silence mat en guise d'horloge, je cherche la leçon de vol de l'autre visage du temps. Des algues blanches dans mes cheveux. Mon visage est-il noyé de l'ombre d'une redite? On ne nous a pas armés pour cette nuit. Malgré le fanatisme dévorant du troupeau, ne sachant ni partir, ni rester, ni obéir, ni oublier. Broyé, peut-être, dans ce demi-rêve, l'étoile de l'effroi polaire qui passe de nous des gens qui pensent autrement. J'ai regardé le mot jardin. J'ai cherché les bonnes lettres. Jardin. De pleines brassées de mots. Des mots dits, des mots tus, des mots cachés sous le terreau, des mots comme le roulis des vagues. J'ai effeuillé le mot fleur. Un peu, fleur bleue, flirter, déflorer, compter fleurette.
Pour commencer, j'ai biné, j'ai pioché, j'ai cherché des phrases pas trop longues à te dire. J'ai semé au souffle du vent, à volo, de tous côtés, ne sachant pas trop par où tu arriverais. Croche-fée, je te vois, pur sorcier que la foudre mord. Les
chercher la possibilité oh, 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 défricher très près des algues ton squelette. Oh, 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 oh. À contre-champ, avoir l'attitude du rêve. Parodie dans le courant des âges, zoner, outrepasser les marges, chercher les crosses, longer la mort, avec les derniers à le battre en brèche dans l'alvéole des heures, fendre furieusement l'eau. Je te cherche. Ruban gommé mouillé sur mes yeux. Oh, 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 oh. Chercher la possibilité. Oh, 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 oh. Saillie d'un doute, que dit-il? Pôle positif, un tour de face, un temps profil. Une façon d'être entraînant à côté. Toi, oh, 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 oh. Géométrie innocente. Tu ouvres la porte battue par la pluie et entre dans la pièce. La longue nuit avance. Je te cherche. Ruban gommé mouillé sur mes yeux. Ah, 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 ah. Chercher la possibilité. Pauvre naïade qui dans un rêve de proue se blesse au gifle du vent et tisse le filet frémissant d'une greffe du temps. Ruban gommé mouillé sur mes yeux. Oh, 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 oh. Chercher la possibilité. Oh, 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 oh. À contre-champ, chaque fois, je te cherche. Oh, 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 une allée, comme un chemin d'amour. Ce jardin, je l'ai écrit pour toi, avec les fruits de ma passion. Murée de questions, marée de questions. Il manque un manque
Alors, j'ai ouvert un champ pour toi, comme on s'ouvre les veines. J'ai changé de frontière au devers sans décence. J'ai joué avec ton ombre et mes plaies dans des mots de trop. Des mots qui ne rattraperont
images de mon cerveau, des lambeaux fous de solitude. Les lumières étiolées du soir dansent sur les murs en décrépitude. Mon visage au miroir des carreaux, je cherche un ailleurs dans la course des nuages. Qui, avec le vent, enfante une myriade d'images, comme une frontière tributaire de la cité. J'ai pas réparé l'ampoule, la lumière est trop blanche. Au matin, me rendre un peu plus, comme meurent doucement les chemins envahis par les mousses. Dans l'abattement de la nuit empiffre et de la myopie de la ville. Un pourquoi comme un écho qui se dilate sur le plafond. Dans l'abattement de la nuit, tant de gestes inverses. Un pourquoi à la renverse comme pour étouffer dans hier le lendemain. J'ai pas réparé l'ampoule, la lumière est trop blanche. Au matin, me rendre un peu plus, comme meurt doucement les chemins envahis par les ronces. Je fais la grève de mes pensées contre nos deux têtes appuyées. Et l'instant se poursuit. Dans les plis d'aujourd'hui. Regardez les gens dans la périphérie des heures qui tombent. Forêt peut-être ce qu'il me reste de vie en regardant le bitume habitué à la patine de la brume. Il attend plus, tout est lié et mes lèvres serrées. Je suivrai bien quand tout vacille. Un être qui a les yeux qui
c'est chiné, arrangé mon cœur. Comme on range sa voiture, il attend plus, tout est rouillé et mes lèvres serrées. Je suivrai bien quand tout vacille. Un être qui a les yeux qui brillent. À ta porte, glisser du bleu au noir. À ta porte, sans couture qui puisse se voir. Till blue in black slit who seem cold not be shown. Till blue in black slit who seem cold not be shown. Pour l'heure ça va, ce pas à pas du jour, un jour bleu comme avant. Et si tu es au bout, l'enjeu vivre pour recoudre la nuit, en découdre devant le robinet qui fuit. Mais j'avais promis de ne pas pleurer, alors je laisse couler. À ta porte, glisser du bleu au noir. À ta porte, sans couture qui puisse se voir. Till blue in black sleep who seem could not be shown. Till blue in black sleep who seem could not be shown. Pour l'heure, ça va toujours. Ce pas à pas du jour, un jour de moins en moins bleu. Mais si tu es au bout, l'enjeu ivre pour passer la nuit. L'enjeu ivre devant le robinet qui fuit. Je picole sans pleurer et puis je laisse couler. Je viendrai plus devant ta porte, glisser du bleu au noir. Je viens plus devant ta porte, sans couture qui puisse se voir. Till blue in black sleep who seem could not be shown. Till blue in black sleep who seem could not be shown. Ce pas à pas du jour, un jour carrément noir, un jour qui s'effiloche avec ou sans couture, c'est à voir. J'ai fermé le robinet et puis je me suis couchée. J'ai glissé du bleu au noir, déchirure, ne plus voir. Till blue in black sleep who seem could not be shown.
Et de mes mains, je te peindrai une ère de fantaisie pour te faire rire et découvrir quelques-unes de nos faces cachées. Là où la salle se pareille indigène en baume, j'y mettrai un banc et un bassin de salicorne en attendant la mer. Tout sera comme tu l'espères. Un jardin pour qu'on se reconnaisse. Pour qu'on se reconnaisse quand tu voudras. Dehors, les enseignes lumineuses enflamment les visages rigides des mannequins de mousseline sculptée. Miroir de la misère au travers de la brillance chromée d'une décapotable, un bras querelleur tombe dans le caniveau, devant le fauteuil des divans et des chaises empilées. Comme un cygne au long cou, flotte dans son cirque de charme et de condoléances fleuries et perle en goutte au rythme de sa montée. Une robe rouge en abat-jour du haut de ses aiguilles pénètre dans le hall. Et dans le café au poker menteur, un aspic, un homme de cœur. Et les oreilles sourdes du sablier égrènent avec tact le tic de l'horloge. Et les oreilles sourdes du sablier égrènent avec tact
un ange à Cluj. Oh
ce jardin. C'est un jardin à Cluj, pour Cluj. Merci.
Et merci à Scène Urbaine, à la mairie de Cluj, à tous les gens qui ont organisé ce spectacle, aux techniciens, à toute l'équipe de Daniela Meyer. Voilà, merci à elle. Vă mulțumim mult că ați fost alături de noi această seară și vă așteptăm la toate evenimentele cele urbane din